Je suis aveugle, j'ai un chien guide qui s'appelle Shaft et je suis le président de l'association Mira Europe. Mira Europe est une jeune association que j'ai créée en 2004 parce que j'ai fait le constat qu'il n'y avait pas d'école d'entraînement de chiens guides en direction des enfants aveugles. J'ai rêvé un projet qui est un projet de construction d'une école et pour cela j'ai donné un terrain familial pour construire un petit peu ce rêve. Il y avait le centre de formation des chiens qui est l'outil de travail qui est opérationnel depuis 2 ans. La dernière tranche de travaux où on recherche des financements, c'est pour construire l'hébergement de nos enfants, pour pouvoir les accueillir dans de bonnes conditions lors des stages. Et pour cela, eh bien, nous recherchons des fonds et des aides, des soutiens, qu'elles soient des soutiens individuels de généreux donateurs ou bien d'entreprises. Et nous sommes à la recherche actuellement de 400 000 €. La prise en charge pour un enfant dure environ, dans sa globalité, 2 mois de stage et de suivi, alors que pour un adulte, c'est entre 15 jours et 3 semaines. Il faut que l'enfant sache bien s'orienter et se mouvoir dans l'espace. C'est essentiel. Qu'il connaisse parfaitement bien ses parcours. Parce qu'on ne remet pas un chien guide à un enfant pour simplement lui remettre un chien guide. Le but essentiel, c'est qu'il puisse se déplacer en toute sécurité. Le chien apporte l'autonomie, favorise l'intégration scolaire en ce qui concerne les enfants et surtout fédère autour de lui, quoi. Donc on sort un petit peu les enfants de l'anonymat et surtout de cet isolement que peut être parfois l'handicap visuel.